Harus bahasa Jawa ya? Iya. Pasti anak Sugeng ya? Iya, Ya kan? Anak Sugeng ya mana? Ngandel nyong ke anak Sugeng ya. Sugeng siang Pak Ibu, kula nyuwun sewu. Aja sewu. Nyuwun sewu 2.000 napa? Ya 5.000. Jaluk 2.000. Ya wis buruan. Paket. Wis buruan. Aduh, kula nyuwun sewu. Kula badhe nglampahi wawancara sekedap. Nah, menapa kula dipun paringi wekdal nggih? Ya, Dek. Apa ya? Nadanya jangan ada kali, Mbok. Oh, Ya, ada lagi bocor. Batak kayak gue. Ada Batak kayak gue. Ayo. Ya, serius, Pak. Oke, serius. Oke. Itu sambil kelihatan. Enggak apa-apa, biar kelihatan. Kan lagi diwawancarain, enggak apa-apa.